Bakubwira ko umuryango. Ngewe ikintu kiriho ni ko baguma bampamagara, sibyo? Oya, reka. Harimo ababitahura, harimo n'abatabitahura. Ngewe narabasigurira, harimo ababitahura n'abatabitahura. Urumva? N'umuryango w'uyu musheri w'iwanjye warampamagaye, urabimbaza neza, ndabasigurira. Urumva? Ahubwo ubu nkeneye kubibwira mama ko je nawe by'urukundo, famille babimenye. Chéri, please, ndagusabye. Babimenye. Please, basi nkora iki? Oya, none ndakwemereye ni hamwe Basi nkora iki? bazoca banyica ama Chéri. bamfata n'ahantu. Chéri, neme ndapfukamye, basi mbabarira. Basi. Sibyo? Ambwira uburyo yagiye kunkubitira umugabo. Iyo uyibona. Sivyo? Uyu ndibaza yarayibonye, n'uyu yarakubiswe, twari kumwe, twagutwiye hamwe. Njye nkeneye kumubona wangu, nkeneye kumubona. Njye mwibariza hamwe. ijambo rimwe. None Miki, tubwire ki taguhe nimero ye? Waba ukoze ahubwo, cyangwa umumpamagarire. Are nimuite nimuite None umuhamagare kandi. Niwe kuki uri kwanga ko bamuhamagare? Reka bamuhamagare, reka bamuhamagare, nibyo byiza. Gusa uko babanyicira ngaha. Oya, reka bamuhamagare kabisa, ngenda mwibariza. Ushaka kwegeka indi nduru, ugimuhamagaye riki ngaha? Mm-mm, Oya, ndamubaza impamvu reka yagukubise. tugende. Ndamubaza impamvu yagukubise. Urumva nanjye ntariko ndarengana. Andika nimero mba ufise telefone. Njye nta telefone. Ale acha tumuite nani. Oya, Nta n'amayinite gusa umwanya, nifitiye. Acha nimuite kusimu. Cya gihe nushaka. Si mke wako nje anasema bamuite. Oya, vyihoze, reka, oya, reka. Tumuhamagare, reka tumuhamagare ne kuri kuvyanga. Wazi ukuntu Nyine kuri iyo kuvyanga. uza kwibona wonyine amasi wawe, ntacyo wari no gutahura. Phone, reka acha tumuite hivi kolone yo mukubita ubonaga Miki. Ubu yo mukubita ubona. Oya, nuko. Yo Stone. Oi, oi. Vipi mzee? Safi, sawa. Ucha muse Stone. Wareke, mureke, mureke. Stone, uri he muta? Ongea na mimi. Je ndi mu rugo man, ndiko ndaraba filime. Bite? Zanje. Bite? Sawa, Rin. Ndinde, ndi umugore wa Ale. Ale ni. Ale, ntago uzi umuntu wakubise wewe. Njye nagira ndakubaza impamvu wankubitiye umugabo wewe. Chaje nabwo namukubise, urambeshe. Ngo ngwiki? Je naramuhanye. Waramuhanye kubera yakoze iki? Ende ntabwo wigeze uraba ibiganiro eh? Mungu wangu we, umviriza, ndagusabye umva, ngenda umva uyu muntu mana afise akira. Stone, uko wapi? Ndamubwira azi. Ndamubwira azi. Wamuhamagara nibyo vyiza wangu. Mwumvire kandi. Umvise. Oya, ntacyo akubwira, ndahari wani, ntacyo akubwira, ntacyo akubwira, ntacyo akubwira. Sa? Ubu nawe maso ca ndanukura. Umva. Ntacyo akubwira, ntacyo akubwira. Muri he? Kore muri he? Sha ndamubwira azi. Mubwira ze wangu, mubwira ze, ndabona umuntu yankubitiye umugabo bituma binzanira n'ikibazo. Guys, mumeze neza, muri bien, muri fresh, muri good, ari okay, je meze neza kabisa. Rero ndibaza ibiriko biripasa vyose muriko murabibona. Ndibaza ale ya mpumi yacu murayibona. Ndibaza kandi yaberewe uno munsi kabisa, gusa yabuze isentire. Ndibaza Oya, ibi nivyo Miki, bigezweho, ah. nivyo bigezweho, nivyo vyiza. Ikoti niye ndiwo mugurira? Nindi namuguriye. Ambo costume. Nenkubu ntamenya ngo isa gute? Oya, icya Ale. mbere niko aberwa sha. Aberwa vraiment. Oya, ibyo izo style ntago zibaho mana. Ntibawugara amabuto. Oya po, ibyo ni abantu Bouton. Ukubira Ale araberewe. vipi sasa? Umeze neza? Ndashima. Pole sana. Merci beaucoup. Pole sana. Na General Haswe ndibaza nubwo utabonye waravyumvise, na General Haswe vraiment. Ego. Uracari kuranwa imiti. Hano imiti. Ya. Imiti y'ububabare cyane cyane ahantu numva mbabara naha. Ya. Miki, gute rero? Ni sawa. Meze neza. Meze bon. Ubonye umushiri wa Nubwo mumubabaza. Namubonye. Kumumushavuza. Oya, gusa nyine nambabarire. Ya. Nazanywe no kumusaba imbabazi. Nico Ambabarire. catuzanye ngaha. Ego. Ni wamukoshereje ko ubu naho uno munsi naho wamukoshereje iki? Je ntabyo ibyo namukoshereje, urabona ko cyagiye yadusanze mu kabari na Waridu. Urumva byaramubabaje cyane. Kandi nanjye ndaryama. None hajya mwari mu biki Vraiment. Vraiment mu bisanzwe, mu ncamake, je niho turonsa akanya ko kuyaga, mwari Mu mu biki? bisanzwe Waridu we yarampamagaye, ambwira ati: "Ngenda ndashaka twicare tuganire." Hama ati: "Ndashaka tuvuge kuriya kuntu, ku kibazo cyanjye na wewe." Urumva? Muca muja mu kabari? No, ntago twari guhagarara mu ibarabara ngo Canke iwiwe? tuganire. Kutagiye iwiwe? Njye iwiwe gukora iki? Hoya. Ntabwo nari kujya iwiwe. Icya mbere kimwe niko twicaye hariya turiko tubiganiraho, ndi kumubwira ukuntu nkunda Alain, ndi kumubwira ati ntaguma twinjirira mu buzima. Icyo kintu nashaka kumubarira vraiment. Kandi nawe yarabitahuye kubera ko mu bisanzwe urukundo rujya aho rushaka. Umuntu amazi akubwiye ngo ntunyoge, nawe uyereka ko nta mbyiro ufise. Niba rero nawe naramubwiye ko ntamukeneye, nawe yarabyakiriye. Mwe rero Tuhageze mwari mwahejeje ikiyago cyane? Twe hajya twari ko turayaga, tusa nk'abahejeje, ariko wasanze ko ndiko ndahejeje ifanta ya mbere, iyindi tutarayugurura. Urumva namwe mwaciye mwikubitamo gusa, nta birenze vraiment, nta birenze. Abamuhamagaye yari ati ngo ndakore ku musheri wawe, wabafashe gute? Nabafashe nk'abantu nyene bashaka guteranya, kuko hajya kwinjira mu bintu utabuzi neza, utatohoje ngo umenye, si byiza, ntabwo ari byiza. Kuba nshobora kuba mpagararanye na wewe canke twicaranye mu kabari, si kuvuga yuko tuba turiko turateretana canke turi mu bindi, oya. Hari igihe uba uri my family canke uri umugenzi bisanzwe, uri inshuti bisanzwe, ugasanga turicaranye turiko turatera inkuru. Ale kuva ujya munsi mu kabari, mutashe mu rugo, wasuye kuyagana chéri wawe? Cyo kuva ujya munsi, je ntabwo cyo turahuza neza, ko nta kuntu umugore wanje nomusanga mu kabare ariko n'abaririmbyi bari abasani ba Waridu, ngo bako barayaga, bayaga ibiki? Ahubwo yaga ivyunguka, baza ari gusambuza gusa, menga sinzi. Oya chéri, reka ndakubwire. Oya, je harya Twaragusiguriye je chéri. Harya harya je kwembwa ndakwizere, kandi ca biboneka yuko ko bara bagenda bagapanga amaprograme ahandi, bagahurira ahandi. Chéri, reka Je atavyonzi. Umwizera kweri. Koresha umwana, koresha umwana. Ibiki? Njye naramusiguriye, sivyo? Naramusiguriye ntiyantahura. None mu bisanzwe uvuga ko unyizera, kandi uvuga yuko unyemera, kandi nanjye ndakwemera, ndagusiguriye ikintu ntuntahuye. None mu gihe tuzaba tubana hakaboneka ikosa ritoya, ubwo uzontahura kweri? Rero ikintu naje njyewe, ikintu ndiko ndagusaba n'ukuri, mbabarira, umbabarire, byaragukomerekeje, byarakubabaje. Oya, inyuma yaho Untahure ahetse no pe. gukubitwa biteye ubwoba, ahetse no gukubitwa biteye ubwoba. Kubitwa ariko ntabwo byavuye kuri nje. Ntabwo Imagine. nibaza ko bitavuye kuri njyewe. Narashitse ukuntu nyine n'ukuntu naguye se, sinitawe jije nyene, umva vyari bihwehwe, umva sinanize yuko ivyo nokumva mu matwi wanje ko vyo bari vyo. Kugwa hasi, ugakuca bavuga ati ngo kura umucafu, umva je ndi umucafu. Oya chéri, Abantu batagira indero, umenga sinzi ngo Baravuze ngo kura umucafu uriya, niyo mpamvu nakubwiye naramuhevye, nta ndero, sivyo? Nta ndero, kandi nanjye ntibyanyoheye ko yagututse. Inyuma hajya kandi Ukoresha mperuka no umwanya avuze ko gukubitwa. Koresha umwanya avuze None ko numva wakubiswe. n'amakonyaje, umenga None sinzi. kuba warakubiswe basi byavuye kuri njyewe? Je ndabona Mbwira urukundo basi. Urukundo je kweri asha aya Chéri, kweri ushaka je kubivamo? nofuma nimero kunyene, kuko nta kuntu nza ndakubitwa, nkubitwa, None nkubitwa basi. nzira ngo mfise umukunzi, nkama bamora ubusa, bankubita, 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 ivyo jazi kuru bamvunaguye. None bara Baranterura, bandunda. Okay, basi ndavyemera ko byavuye kuri njye, mbabarira. Oya, umviriza. Please, mbabarira chéri, mbabarira. Ndakwemereye kandi Mbabarira urashaka nukuri. kwikwegera. Ubu ntukimushaka kandi? Je kweri aho bigeze ubu, oya kweri. Utamukunda. Chéri, Amwe mbabarira. je namukunda kandi cyane gose, no mana uko ukunda umuntu ukamukubitwa Chéri, men oya, ari nka wewe mbabarira, ari nka wewe ukunze Umva umuntu nukuri, umva chéri. onetse Chéri, kugumukubitwa. uranyase koko. Niki we muryango wawe ugomba ukubwira iki kuri uyu muhungu? Njye mu Ko bisanzwe ibintu barabibona. Bakubwira ko umuryango Ngewe ikintu kiriho niko baguma bampamagara, sibyo? Oya reka. Harimo ababitahura, harimo n'abatabitahura. Ngewe narabasigura, harimo ababitahura n'abatabitahura. Urumva? N'umuryango uyu musheri w'iwanjye warampamagaye, urabimbaza neza, ndabasigurira. Urumva? Ahubwo ubu nkeneye kubibwira mama ko je nawe by'urukundo famille babimenye. Chéri, please, ndagusabye. Babimenye. Please, basi nkora iki? Oya, none ndakwemereye ni hamwe Basi nkora iki? bazoca banyica Chéri. bamfata n'ahantu. Chéri, neme ndapfukamye, basi mbabarira. Basi ndonka uyundi aza Okay. Koresha umwana, reka nkubwire, koresha umwana, sibyo? Kuma nkubitwa. Koresha umwana. Nagerageje kumusaba imbabazi, sibyo? N'ubu murabona ko namwe muje musabiye imbabazi, kukabona bose, abantu bose babona. Ariko urumva ko yagumye yihagararaho. Oya, ntihagare ko ariko niba Ega, ndamusabye icyamubabaje imbabazi cyane ni ukukubitwa. Icyamubabaje Nkubitwa, none nkubitwa. Stone, nkujya muhungu yamukubise, Stone ni umuntu afise umugore wiwe. Basi ko yamukubise afise umugore. Stone ngiye nigeze nteretana nawe basi? We Wariduni wakwagiriza, kandi na Stone kumukubita yavuze yuko ari impamvu wewe ari we wabiteye. Yavuze ati ujya mugore wawe nta kuntu uwo mufata n'undi mugwe ukacugaruka ngo umugore wanje areka gusaba imbabazi. Urumva? Basi umaze gukora iki kugira basi Stone imbere nyuma gukubitwa wakoze iki wewe Miki? Nje naramusabye imbabazi. Nagiye ndamuvugisha kenshi, nkamusanga akavyanga. None Miki, No, uraragira wowe nkora iki wowe basi? ukundanye n'umuntu kugezaho uwoza urakubitwa cyane bivuye kuri we, mukabandanya urukundo n'uyo muntu. Reka ndakubarire, burya urukundo ni impumyi, sivyo? Nimba ashaka yuko bazava banyica. Wowe wavuze ko Kiraba umubiri wa Stone, kiraba n'akabiri kiwanje men, raba kabiri kiwanje. None Miki, dukora iki ni muri uno mwanya? Mubaza ahubwo icyo nokora, njye namusabye imbabazi yanse. Ariko izo mbabazi cumengo erega hari imbabazi usaba ukabwira umuntu ati nah mbabarira nawe mbabarirana, ariko hari imbabazi nyine umuntu numva neza yuko mu mutima kweri hariyo intuze ku mutima, sivyo? Musabye imbabazi mbikuye ku mutima, kandi nama namutelefone nkamubwira mbabarire. Gojma je kumukunda ndamukunda, ariko ngo dusubirane no. Ariko ubundi uwo muntu yamukubise nge ndakeneye no kumubona kwanza. Yitwa Stone. Ndakeneye kumubona pe. Ndakuye nimero yiwe. Kubera ko nguma numva ngo barankubise, nkeneye kubona uwo muntu. Ambwira uburyo yagiye kunkubitira umugabo. Iyo uyibona uyu ndibaza yayibonye n'uyu yarakubiswe, twari kumwe, twagutwiye hamwe. Nge nkeneye kumubona wangu, nkeneye kumubona. Nge mwibariza ijambo rimwe. None Miki tubwire ki ndakuye nimero yiwe. Waba ukoze ahubwo cyangwa umumpamagarire. Are nimuite nimuite Stone umuhamagare kandi. Noye kuki urkwanga ko bamuhamagare? Reka bamuhamagare nibyo byiza. Uko babanyikira ngaha. Oya reka bamuhamagare kabisa ngenda mwibariza. Ushaka kwegeka indi nduru. Ugimuhamagaye riki ngaha? Ndamubaza impamvu yagukubise. Urumva nanje ntariko ndarengana. Andika nimero mbufise telefone. Nje nta telefone. Ale acha tumuite nani? Oya acha nimuite kusimu. Cyagihe nushaka simu kiwako njana nasema bamuite. Oya re byihozere ka oya reka tumuhamagare nakuru kuvyanga. Nyine kukuvyanga. Yuza kwibona wonye namasi wawe. Ntabyo wari no gutahura. Fone reka tumuite ivi kolone yo mukubita ubonaga Miki. Ubu yo mukubita ubona. Oya nuko. Yo Stone. Oi. Vipi mzee? Safi sawa. Muse Stone. Wale mureke. Stone uri he mute? Ongea na mimi. Ndi mu rugo man, ndiko ndaraba film. Bite. Sawa, Rin. Ndinde. Ndi umugore wa Ale. Ale ni. Ale ntago uzi umuntu wakubise wewe. Je nagira ndakubaza impamvu wankubitiye umugabo wewe. Cyaje nabwo namukubise urambeshe. Ngo ngwiki? Je naramuhanye. Waramuhanye kubera ko ziki? Ende ntabwo wigeze uraba ibiganiro. Mungu wangu we umviriza ndagusabye. Ndagusabye ba. Umva ngende umva uyu muntu mana afise akira. Tony uko wapi? Ndamubwira azi. Wamuhamagara nibyo vyiza wangu. Umvise oya ntacha kugira ndahari wa ntacha kugira. Ntacha kugira. Naho maso cyandanukora. Ntacha kugira. Kore muri he? Sha ndamubwira azi. Mubwiraze wangu mubwiraze ndabona nkubitiye umugabo bituma binzanira n'ikibazo. Urasikia ale none dufatike tumubwiraze canke ale urashikiye rekaze ibintu bihere. None biheze arantelefone kandi Stone yo mbwira muri ako kagore kaguma kavuga ati ngo sindakagore unyubahe kore we mbwira aho muri wankubitiye umugabo none uri no kuntuka ngo ngenda akagore sindakagore vraiment ingo ngwino hama ubivuge neza ukuntu ndi nakagore wa mukobwa we uyu muhungu wawe ntabona ni mumiraho ndasamye nta nakazi nakamwishoboye uri siriko ufite akazi ubwiwe n'iki ko nta kazi ashoboye rero ko numva uri kwiterera mu mata nk'isazi nta kazi ashoboye ubibwiwe n'iki kore mbwira hano murinda kweka guse mu maco nako kanamuke kanyiki aragukubita yibeshe naze ntugaye umugoresha ntugaye umugore bikandaza kumwandikira basi location ariko naje sinoshigikira ko yoza musanga hari kuko ari kwanza yaragwaye hamuka nibanze muheze ibyanyu nimba ari yakubabariye musubize hamwe nk'umugore n'umugabo mufitane imigambi myinshi hama je tuje mu bindi sivyo musamiyane basi mubabarirane none wafashe ingingo wabihevye burundu wafashe ingingo nakubitwa kira kanya nk'ubu yumvuga ati ngaze ntaca navunitse n'ukuguru umvuze n'ukuntu yavuze ati ngo namaso ngo yanokora nta n'uburuma basi afite basi dukora iki nkora iki ngiye nta kindi kintu nakongera niba yavyanse kumbabarira nta kundi nta kindi kintu nakongera kuko sinamuhatiriza sinamufrosa ngo mbabarira ngo nagerageje vya ahubwo hamagara uwo mutipe nje nawe twihanganira duhangane ndabe kuntu ari buze kunkubita rero ko yavuze ngo ako kagore nje noca ngira ngo akagore ashaka kukwita umuntu umuntu akuza akamwita ngo nakagore uko inoba ameze kose ntago ndakagore nyene niko ameze niko anavuga niko ameze niko urumva ntandera afise nyene urumva uwo muntu yararezwe ahubwo umuntu yo mukosora karegwa nubwo nta nguvu noba mfise nta mbaraga naba mfise azohura n'abafite imbaraga ewane tunge ale tufanye none muragina mucanye na mufatane basuko kubasubiza ko acangora rega acangora nje yanse vraiment acangora ngo ndamutware mu munani nje ko yanse mutware mupendane ko nimukwane mu ndamukundane mupendane mukundane ntidukundana tugira gute namuhira ama ucuta ari ngira ngo utankunda utashana ushaka ngushitsa no muhira oya nimukunda je mbona mwosubirana vraiment ale musubirane muzorabe rero imbere ingene bizoba bimeze urumva muzorabe ingene imbere bizoba bimeze sivyo muharekezanye mukundane mugire mugende umva ndakubarire kweri wibagiwe ibintu nagukoreye wibagiwe ukuntu natutswe n'abantu bose kubera we ari musame ariko ubashe kunyitura ibingibi mubabarire namwe no kwabarira namwe n'umutwe wacu banawukura ko nene nzo kwama nkubitwa nzira wewe koko uribagiye ibitutsi bantutse ba rukoreka ndaberekeze ntaco miki cendagiye microphone urayihakim sivyo iya cankuyi bambwira ale twende canke umpe microphone gusa dutahe na gende ale sumusamira siwezi man ishobora kubera nzokoma nkubitwa nzira ngo mukobwa nzofuma mura basi n'uyundi bazi basi usanga baramuteye inda ntimuzohutwa n'umwana nzotora umwana nawe uba waramuteye sinzi rero. Ari lakini je mbona wari kumubabarira. Oya, nivyo. None yari amakosa ngahe ushawe mubana mu bingine te? None man, imagine umukobwa asohoka n'undi muhungu mu kabare imbari wa rido, bakanwa, bakayinjoye nyene, usanga bako barayaga, bisigura ko Ivyo ndavyumva, n'ahandi ariko ko nawumbwiye wari gukoresha ubuntu. Oya, ahubwo tugende. Sawa guys, reka ndamutahane uno muhungu, reka ndamutahane, yibaza tuzosubira baadaye. Bye bye.